Jesus, sizokisa uThixo simxelela ngokuphakama kwakhe nokuthembeka kwakhe ezimpilweni zethu. Glory to Jesus. The service is not gonna be long, but kuyadingeka to give him ithuba. Olabasana lababosana lababusa ulabahasuta lamandoshi Jesus usana lamahandosana lababusa uhanaya bahasuta lababusa kuyadingeka Jesus bababosana lababusa moyo ingcwele ulabahasuta lamandoshi. Kitinga wena sengitinga wena siyabulela Dwala namandla Dwala naphakade Dwala lethembiso yethu. Oh Jesus, ngikela trekiswa ngabakhi Thixo wethu namandla onke egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Themba lethu, inkosi yethu, ungutata wethu, bawo wethu namandla, uyasiza ngeqiniso, bawo wethu namandla onke egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Siyabulela manga bikho kanto khona, siyabonga liba labakholwayo, siyabonga Thixo wethu namandla onke, sibulela Nkosi, isandla sakho esinamandla. Thixo wethu ongcwele, sibulela wena Yesu ngokuvuka kwakho, siyabulela Nkosi ngokusibulo. Thixo wethu namandla onke egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha, siyabulela Jehova ophilileyo, siyabulela Oh Jesus, siyabulela bawo
Thixo wethu onamandla wonke, egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha, siyabonga, siyabonga. Mawela bakhawe, mawela sendulo, Jehova fohla njengamasi, egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha, siyabonga bawo, oyethu yakulangazelela, Thixo wethu onamandla wonke, egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha, you are the King of Zion. Baba wethu ogcwele ishine like brighter morning stars, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, egameni lika Yesu waseNazaretha, egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Siyabonga bawo, Thixo wethu wena okhazimula ngomuntu wena, Baba wethu onamandla wonke, wena owahlukeleyo kunabanye oThixo, Thixo wethu onamandla wonke, egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha, Nkosi bawo, Nkosi Jehova, Baba wethu onamandla nguwe, kusenza ngcono, siyabulela bawo, Nkosi uyivune sibule kucina Thixo nguwe, wethu onamandla wonke, Thixo wethu onamandla wonke, sikwazi ukungena egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha, phinda Nkosi sikhuselwa nguwe, egameni lika Yesu Thixo wethu onamandla wonke, waseNazaretha. egameni lika Father, we Yesu. bless you Thank in you, Jesus' name. Thank you, Lord. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. Hallelujah. Ndiphinde ndibulise kotata umpostile, ndibulisa kotata befundisi omama befundisikazi, omama bonke, ndibulisa usisi, ndibulisa ubhuti Sunday school, ngegameni lihlele Nkosi yami Yesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Glory to Jesus. Siphinde sahlangana. Glory to Jesus. Ukuphinde sive. Hallelujah. Ukuthi uThixo ufuna ukuthini apha ebomini bethu. Glory to Jesus. Ngoba ilizwi likaThixo liwumanywa. Glory to Jesus. Ubufuna ukuzazi kakuhle, you look at your Bible and you will find yourself. Glory to Jesus. Lifana nemanual yesitofu. Glory to Jesus. For you to understand and know uba sikonectwa njani esitofu, you need to look kwimanual oyinikezwe evenkileni. Glory to Jesus. Nathi ukuze siphile kakuhle, hallelujah, sibe lohlobo labantu abadikwa nguThixo, sidinga ukujonga to our manual, which is the word of God. Alibonga igama lenkosi yethu Yesu. Hallelujah. Ke simqhubele kuThixo for this opportunity. Jesus Christ. Glory to Jesus. Amen. Sinenywe babathandekayo. Kukhona abantu abangayivanga lento sivileyo thina namhlanje. We are so privileged. Hallelujah. Glory to Jesus. Ukuva izinto ezinkulu umoya ingcwele ezothola phezu kwethu. Kukho abantu abangazivanga. Hallelujah, ngoba basezindaweni ezirong. Glory to Jesus. Kodwa thina we are in a right place. Glory to Jesus. Apho kukhona uThixo. Alibonga igama lenkosi ukuze sive ukuthi uThixo ufuna sibe luhlobo lunjani. Hallelujah. As we have already heard ngoba ubungcwele obuyilethe ifunwa nguThixo. For us to please God, hallelujah, we need to live a holy life. Glory to Jesus. Ututhatha umoya oyingcwele akahlali apho kumdaka khona. Glory to Jesus. You need to clean yourself with the word of God. You need to do introspection to yourself. Usijonge ukuba ingaba Thixo ingaba ndimkhonza kakuhle uThixo, ngaba indlela endenza ngayo iyamkholisa uThixo. Hallelujah. Then urepent ututhatha ube sawuthandaza iRomans chapter 10 verse 9. Hallelujah. And your life will never be the same. Glory to Jesus. Hallelujah. Digena khala uthetha kandonyana uthetha abantu abadala bethetha usisi ethetha ngamehlo bethetha nomazisi. Hallelujah. Dakhalela ukuthi ukhona uDr Jesus.
hallelujah, ongohlulwa sifo. Glory to Jesus. Once wamamkela isifo siyabaleka. Glory to Jesus. Hallelujah. Baba, once wafika ebomini bakho ufika nempiliso, ufika nepeace. Hallelujah. Ufika nejoy. Glory to Jesus. Hallelujah. Ijoy ke, it's something that comes. Kungekho nto ekuvuyisayo. Alibonga lenkosi. Ijoy iba khona inyembezi sidwele ubuso. Glory to Jesus. But ijoy ibe khona. Hallelujah. Baba, ijoy, it comes from God. Hallelujah. Alibonga igama lenkosi. Ijoy, I enjoy the situation. Uba okay ngoku situation does not suit me. So ngijoy anokwazi ukuhlala. Ijoy ihlala kungekho kutye ekhabhathini. The joy ezanothixo ebomini bethu. Hallelujah. Only believe, my sister, that Jesus is Lord and Savior, and then you will be healed. Glory to Jesus. Hallelujah. Aduzutyaqesha lide. Ngoba kusafuneka sivile nzonikezela kuthathe. Hallelujah. It's already 4 o'clock. Glory to Jesus. Mizuzu jimbalo abethu 4. Glory to Jesus. It's almost. So andifuni sithathe ixesha elide lam kunexesha likaThixo. Glory to Jesus. Ngoba ngisafuna ukuva. Hallelujah. Ukuba uThixo ufuna uthini ngale njikalanga. Glory to Jesus. Ake bathi abantu abathi ba ready to hear the word of God. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Akavumanga unyaola minuselele. Glory to Jesus. Hallelujah. Kaloku ndingumphathi ophethweyo. Hallelujah. Glory to Jesus. One man ndisekezelo. Hallelujah. We are going to give ithuba ebantwaneni bakaThixo abanobungqina. Glory to Jesus. Kuthiwa masingabavaleli. Hallelujah. Ngoba ubungqina nabo buyashumayela. Hallelujah. Ndizo-allowa nje only 3 people abanobungqina bazongqina amandla kaThixo egameni likaYesu. Amen. Baba, siyabonga ngoba usinqobele kwaze kwaba lapha. Baba, siyabonga eNgqeleni Sosinqobelayo. eNgqeleni Sosinqobelayo. eNgqeleni Sosinqobelayo. eNgqeleni Sosinqobelayo. eNgqeleni Sosinqobelayo. eNgqeleni Sosinqobelayo. Thank you.
izavela ku YouTube kane uzophoswa njengoba ungafuna uzofaka nje nami ngicela ngoba ilabe yema zavela ku YouTube ngizazikhangela ngokwami ingene phakathi ikhangela haleluya nami ngoze ngilapha mangishindi ngicela ngilapha belakhi yes Inkosi ayibongwe ubuliseke kotata abakhulu otata befundisi Inkosi mayibonge omama abakhulu ngibulise boti nosisi na Sunday school egameni leNkosi yami uKristu Yesu amen